Abuse Wesson. Eriwo. Ena wavao mnaona? Wale tala tuwaswele so woso kile. Abuse Wesson kule kisiriki. Olando late kinaya ogeraja mtogo muswela nyamyano. Masinyano abuse Wesson. Mama kana mutoko siyo. Bamese muluko tawani. Muluko hinano mutoko hiyano. Baba na mukila hiyano ni. Ela kule unaona chituko ko. Baba munalipa na muluko para heni. Ano kinule nini? Awa ene rwani. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Problema tie mranyuro. Manyi mahepana maene moyo opaka samuluku. Muni mona opaka selapo mukiwe shishasiku kwaga. Wera thembwe ela kwake kohyo kuweni. Thembwe ela timuro nanyu baba. Ela poti yo mara. Enyaji womani ela kwela. Banonto haba nkweleaji. Nibakere ovekela. Wera muluku anukuwelela. Nihiku noma ni herano. Na kelele tumuluku nuaroti. Nihiku noma ni herano wa muluku. Nitoko hemerre. Enhawe otia banonto wili nisuele sokuzama hikoma hera. Vamos tu tunolela kana sinna kawera ti. Na hikoma hera la isovuta.